Хүгшэн эжы, харыт, минии самолёт. Ту-ту-ту-ту. Би ниитэнэ. Манай элинсэг хулинсагнай тэнгэриин гарбалтай тэнгэриһээ буужа ерэһэн юм. Хөөрыт даа, хүгшэн эжы. За, урдын урда сагта үндэр тэнгэри дээрэ оршодог үзэсхэлэнтэ сагаан ордон соо эсэгэ малаан тэнгэриин гурбан басагад һууһан гэдэг. Нэгэтэ хабарай дулаан сагта хун басагадай нэгэниинь газар дэлхэй шэртэжэ, ушаргүй гунигта бодолдо абтанхай һууба. Энэ байгаа юртэмсые юундэ би, хүхэ тэнгэриин үри, эльгэлэн энхэрнэбиб? Огторгойн тунгалаг анисхалда гү, бороогой һэрюун шүүдэртэ гү, уһан голой шарьяанда гү? Эльгэ зүрхэмни яатараа шэмшэрээб. Эсэгэмни, хэлыт намда. Эгэшэнэрни, ойлгуулыт намда. Яатараа улаан зүрхэмни газар дэлхэйдэ дурлааб. Эгэшэнэрынь сэдьхэл бодолынь ойлгоод, дүүгээ хүхеэн, Байгал далайн долгиндо буужа булта зугаалая гэлдэбэ. Тэнгэриин басагад сагаан дэгэлнүүдээ нэмэржэ, хун шубууд боложо хубилжа, далай номин уһанда сэнгэхэеэ ниидэбэ. Эгээл энэ үедэ Барга баатарай хүбүүн, мэргэн хүбүүдһээ тон мэргэниинь, зоригтой хүбүүдһээ тон зоригтойнь, ухаан түгэлдэр, шамбайһаа шамбай, хурса һонор, хурдан хүдэр Хоридай баатар Байгал далайн эрьеэр агнажа, хатуу хара номоёо гартаа баринхай ябаба ха. Чу! Чу! Хэй! Чу! Ойн оёорто боро гүрөөһэ хараад, хүбшэеэ татаха үедөө гүн хара нюдыень хараад, хайрлажа харбангүй табиба. А? Энэ юун гээшэб? Гэнтэ дуулан гэхэдэнь, хаанаб даа дээрэнь ганганалдаха абяан соностоба. Тэрэнэй толгойгоо үргэжэ, байра дээрээ тогтожо харахадань, сэлмэг үдэрэй сэнхир огторгойн толон доро сайбалзан, хун шубууд зэлэ татан ниидэнэд. Хоридай мэргэн хүбүүн үзөө хараагүй юумэеэ хаража гайхан байба. Модоной саана Хоридай хүбүүнэй бэеэ нюугаад хаража байтар, хун шубууд ганганалдаһаар далайн эрьедэ буужа, үдэ далинуудаа тайлан гэхэдээ, сэбэр һайхан басагад болошолой. Тиигээд далайн уһан руу гүйлдэн орожо, дуугаа татан зугаалба. Һэмээхэн үлхижэ ошоод, нэгэнэйнь хубсаһа абажа нюуха гэжэ маргаһыень тэдэ басагадай нэгэн ойлгобо. Басагад шунгажа садаад, эрье дээрэ гаража хубсалаад, һөөргөө хун шубуун болоод дэгдэхэ үедэ тэрэ басаган эгэшэнэртээ: «Таанад, эгэшэнэрни, бусагты. Би удаан болонгүй хойноһоотнай ниидэжэ ерэхэб». Сайн байна. Арюун сагаан шарайтай, гоё голдогор бэетэй, елэн хара үһэеэ үбдэгтөө хүрэтэр надхуулһан басаган үлэшэбэ. Хун шубууд дээгүүрынь дуулан эрьелдэжэ, газар дэлхэй дээрэ үлэхэ хуби табилантай бодолыень таажа, гуниг дүүрэн ганганан арилба. Солотой арадай хүбүүн гээшэб, нэрэтэй эсэгын үри гээшэб. Галыем удхалха, гуламта һахиха хатамни боложо һуугыш даа. Дайсанаа дараха хүсэтэй, дархан солоёо мандуулха шадалтай хүбүүдые түрэжэ үгыш даа. Хоридой хүбүүнтэй хүтэрэлдэжэ, бүмбэгэр сагаан үргөөдэнь ошобод. Тэрэ хоёр айл болон түбхинжэ, ажана амгалан һуубад. Хун шубууниинь Хоридой мэргэн үбгэндөө 11 хүбүү түрэбэ. Эдэ булта хун шубуун гарбалтай хориин 11 эсэгэ гэжэ алдаршаха. Намар боложо, жэгүүртэн бүхэнэй урда зүг һубарилдан ниидэдэг сагай ерэхэдэ, хатаниинь Хоридойһоо хубсаһаа эрихэдэнь: «Инагни, хубсаһаа үмдөөд, хун шубуун болоод ябашоо һаашни, яахабиб?» «Би шамтай иимэ удаан амидараад, иимэ олон үхибүүдтэй болоод, яажа ябахабиб даа?» — гэхэдэнь, Хоридойнь хубсаһыень гаргажа үгэбэ. Хатан хубсаһаа үмдөөд, хун шубуун болохо мүртөө даляараа һэбээд, гуламтынгаа шанда руу үрхюрүүлэн, тооноороо гарашаба. Хун шубууниинь тоон дээгүүрээ гурба дахин элихэ зуураа: «Хани нүхэр Хоридоймни, хайрата баатар хүбүүдни, энэ эгүүридэ энхэ мэндэ һуугты». Тиигэжэл үреэгээд, хүхэ номин тэнгэри өөдэ дэгдэшэлээ. Тэрэ гэһээр, хүүгэдни, буряадууд хун шубуунай ганганаа дуулаа һаа, һү, таргаа барин, газаашаа гаража, хойноһоонь үргэдэг заншалтай болоһон юм.